Thank you, Sir Mike Blue. Thank you, sir. God bless you, sir. Thank you. Saan ang mailadawan ti pamilya Hermosa? Tinapalaos aragsakda, gaputi saan da ninamnama at tulong, kalpasan ang naipabuya ti agdama a sitwasyon da, kanti kaligkagum dagiti naganak, ang makaadal dagiti anak da. Ita, mapadasandan asang kapamilya, ti mapan gumatang kadagiti kasapulan da. Pe, asukar, bagoong, mantika, sila ma'am. Di di makabulan no, ano kayo mag-cruiser? Makabulan, ma'am. Baka na siya. Atin, ma'am, no, dati maminsan ti makabulan, ma'am. Nakabulan natin man ti may grocery yun. Nagdaman pag grocery yun man nun, ti budget yun talaga. Na siya atin, ma'am, no, dati 1,000, ma'am. Na siya at unay di yayin, ma'am. Kadaktilan, ma'am. Tatanta ada worth 10,000 na grocery yun. Ngari na na. Super saya, ma'am. Pero nga ko, ma'am. First time yun? Yes, ma'am. Yun, ma'am. Sobra-sobra, ma'am, talaga. Masansan nga awan ti budget para iti groceries. Kenda mo da, amapadas ti aggrocery iti adu. Tunggal pidot kadagiti masapul da, saan amapunas ti isem iti rupa da. Bitbit dagiti nagatang a supply da, naragsak ang nagawid ti pamilya Hermosa. Napaot na ta, ma'am. Napaot na baka nga ng mga tati makabulan, ma'am. Dakkel nga tulong, ma'am, kasi awan mo't unay ti pagsapulan mi tinaldaw, ma'am. Kailangan mi unay, ma'am, di kita grocery, ma'am. Tulunay nga yaman namin mga pamilya nga tinulungan na kami nga kasjay. Sapay ko mamot nga adola ta matulungan na nakadibagi na kanayon. Napadasan nan ken amuna tirigat ti panagbiag. Daytoy ti rason ni Mike Blue manipod Hawaii at tubo ditoy abra tinaayat anang tulong ti pamilya Hermosa. Ken iti unos ti panagbiag na, nagbalin isuna a padagsen iti pamilya. Ngem iti panagtulid ti panawen, naadaan isunan kapasidad at tumulong kadagiti agkasapulan. Ita, saanin a panunutin ni Nanay Ednalyn ti allowance to ubing iti sumarsarunong nga aldaw. So bale ma'am, aside from the groceries nga inted ni Sir Mike Blue nga Reggie Hawaii, ada inted na pa nga 10,000 cash nga kasko nayo may something nga talaga kang nga kibdaw yung nga tulong nga masapol yung nga tulong para kadagiti anak yung basbasa. So ito'y 10,000 pesos nga cash para kadagiti bingyo nagbabasa tulong para itinadaw nga allowance da. Ma'am. Ilang taa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you po. Thank you very much, sir. Thank you. Tulong, ma'am, ko karkarigatan mi, ma'am, nga makakalpas ti anak mi, ma'am. Yaman kami unay, Sir, ti intod mo nga tulong kada kami. Kat sapay kumaputa, doon tulat na po ti matulungan yung nga padami nga agrikrikat po. So saya aton mi po ti agadal, parang masukatan mi po dagiti parang banbanog yung ay ti pamilya mi po. Kanji tulong nga intod mo po. Kasolid North, ti istorya ti pamilya Hermosa. Ket mangipanaknag nga iti baet dagiti nadadagsen a panubok iti biag at dalat na dagiti saan anamnamaen a mangiyawat ti imada ken awanan dudwa at tumulong. Thank you, sir. Mike Blue. Okay. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.